teman-teman, di sini saya tadi nemu burung ini. Tahu burung ini apa namanya? Bagi teman-teman yang tahu, tolong burung apa ini dan makanannya apa? Tulisnya seperti ini. Kakinya warna oranye, paruhnya panjang. Ini makannya apa nih? Tadi kejebak di pulut. Oke teman-teman, bagi yang tahu tolong please komen. Karena saya tidak tahu ini makan apa. Mau dilepas sayang, bagus nih. Burungnya coba kasih pisang, kali saja mau pakai pisang. Tahu gini, paruhnya besar. Keras paruhnya. Burung apa ya teman-teman? Ada yang tahu nggak? Master, burung ini tahu ini burung apa nih? Suaranya sweet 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 sweet. Oke teman-teman, kalau ada yang tahu tolong like and comment, karena saya tidak tahu ini burung apa jenisnya. Sumpah tidak tahu. Tadi kejebak di pulut ya. Nih, ini burung